Bueno, pues os quería mostrar esta torre de Energy System Tower EU. Es una torre 2.1, 65 vatios y con el sistema TWS. Pues es el mismo sistema que usan, por ejemplo, estos auriculares, ¿vale? Que no llevan cable ni nada. Si compramos otra barra como estas, otra torre, mejor dicho, las dos se van a enlazar como si fueran los auriculares que os acabo de mostrar y entonces vamos a tener sin ningún tipo de cable, sin ningún tipo de lío, obviamente el cable de alimentación, pero sin tener que pasar cable de una barra a la otra, vamos a tener verdadero sonido estéreo 2.1. Bueno, voy a sacarlo de la caja para que veáis un poquito más la sensación, veamos cómo funciona, qué tal me parece la calidad de audio, la potencia en una sala en la que estoy ahora y os comento. Bueno, vamos abriendo la caja. Una explicación sobre el Club Energy System y también veis que nos presenta la aplicación My Music, unas pegatinas y también viene lo que es el mando a distancia y dos pilas. Esta es la parte de la base. Como veis tenemos 4 pads de silicona ahí pegados, un poquito así. Hay unas grapas que han salido, ¿vale? Como veis esto es una especie de base que va un poco separado de lo que es la torre. Y bueno, podéis ver que aquí tenemos el botón on y off, ahora daremos la vuelta, el cable y tenemos bajos y agudos. Bueno, creo que se puede apreciar lo que es el detalle de la madera. Es bastante chula, es un acabado así de madera oscura. Bueno, en la parte trasera también tenemos este respiradero. Los acabados los veo bien, no son acabados premium, obviamente el precio tampoco es premium, pero la barrita esta, pero bueno, la torre la veo, en lo que tiene que ver con la apariencia, la veo bastante maja. Lo podéis ver un poco así más de cerca, lo que es la parte del subwoofer. En esta parte trasera también tenemos otro respiradero. Todos llevan un filtro para que no entre ahí dentro ningún bicho, básicamente. El tweeter, los dos altavoces, 1,5 milímetros, 15 por 17. Y bueno, una vista un poquito más cercana de la consola. Esta parte es plástico, ¿vale? Tenemos el on, menos y más, obviamente volumen, play, adelante y atrás. Bueno, atrás y adelante. Luego tenemos aquí dos botones que no sé lo que son, luego cuando lo ponga en marcha lo veré. Y luego tenemos aquí este hueco, que obviamente esto es para colocar lo que es el móvil. Entonces, el móvil, la tablet. Lo que pasa es que, claro, el fabricante lo ha pensado para que lo pongamos sin funda. Yo, por ejemplo, en mi funda no entra. La parte trasera la veo muy bien pensada. Entrada de alimentación, pues aquí podemos conectarla para cargar. USB para meterle un pincho con música, MP3. Tarjeta micro SD. Y luego también tenemos una entrada de audio jack de toda la vida, normal y corriente, de 3 milímetros, 3,5. Pues nada, lo que me falta es ponerla en marcha y vemos. Bueno, los dos botones de arriba, uno lo que hace es, veis que aparece ecualizador 2, 3, 4, 5, básicamente es un ecualizador plano, bajo, agudo, niveles medios altos y los medios bajos. Bueno, en el momento que insertamos la micro SD vais a ver SD y se pone enseguida a reproducirlo. Veis también cómo quita volumen. Veis que no pone tampoco el título de la canción. Por ejemplo, pongo el pincho USB. ¿Veis? Aparece USB y comienza a reproducir del pincho USB. ¿Vale? Luego el otro botón de arriba me permite alternar entre Bluetooth, la SD, y también obviamente entre el auxiliar, que ahora no tengo ninguno conectado. También ese botón es el que usaremos para emparejar, por ejemplo, si apretamos, se hace ese ruidito que es, ahora pues podemos encontrarlo con Bluetooth. Si le damos al play, veis que aparece aquí LR y aquí es donde podríamos emparejarlo con otro altavoz. Tampoco, obviamente no vamos a captar el mismo sonido que si estuviéramos captándolo en vivo, y ya os digo yo que no lo vais a captar, bueno, ya os digo yo que el sonido que habéis escuchado es infinitamente inferior al que produce el altavoz. ¿Por qué? Pues porque como este altavoz tiene el subwoofer bajo, al estar yo ahora grabando aquí estoy pillando básicamente agudos, medios,
pero los graves no los estoy pillando. Bueno, ¿qué me parece en general el sonido? El sonido lo veo bien, los bajos están bien, los agudos, los medios, es un sonido matizado. No, al máximo de volumen no he notado que emborrone para nada. Obviamente, si estamos en un sofá sentados escuchando música o viendo la tele, vamos a disfrutar de buenos bajos. Si estamos de pie en una fiesta y estamos al lado del altavoz, pues le va a faltar bajos porque los bajos en realidad salen por bajo. Pero ya os digo yo que en el momento que nos separamos 2-3 metros de lo que es el altavoz, el sonido gana una barbaridad. Es un sonido que está muy bien. Para el precio que vale, el poder enlazar dos sin tener que echar cables entre ellos ni nada, lo veo un artículo bastante majo, ¿eh? Buena calidad de audio. Las terminaciones, como he dicho, normalitas, no son nada espectacular. La consola de arriba en plástico así normalito también. Pero bueno, calidad-precio lo veo bastante bien, ¿vale? Pues nada, espero haberos ayudado a mostraroslo y hasta otra. Bueno, hombre, vistació lo que es la app. La app es un reproductor de música. Está completito, ¿eh? Veis, artistas, álbumes, géneros. Tenemos la biblioteca, tenemos carpetas para poder buscar directamente. Tenemos también conexión a Drive. Podemos elegir entre un ajuste de Energy Sound que nos permite seleccionar lo que es la torre que estamos o un ecualizador, y luego tenemos un temporizador para decidir cuándo apagar la música. Tenemos desde ajustes las pestañas que queremos, descargar carátulas, origen de la portada, visualizar música. Bueno, no tiene, como veis, para actualizar lo que es el firmware del aparato, ¿vale? Questa è la cassa Tower di Energy System. Allora, una torre audio 65 watt, Bluetooth 5.0, risposta in frequenza da 40 Hz a 18 kHz. Allora, ha un altoparlante per i bassi da 5 pollici 30 watt, due altoparlanti di gamma completa da 4 pollici a 15 watt, che sono questi qui, e un altoparlante per gli acuti da 1 pollice 5 watt. Ha la tecnologia Bass Reflex e un rapporto segnale-rumore di maggiore 90 decibel. Allora, collegamento per riproduzione, si possono utilizzare differenti modalità. Quindi chiaramente il Bluetooth è sempre disponibile, non va mai in stand-by, è sempre visibile, quindi sempre in attesa di una connessione. Poi si può utilizzare una porta USB, quindi per esempio collegarci una chiavetta USB con la musica, un po' come si fa magari in macchina, una scheda micro SD, di quelle micro SD standard, oppure un cavo audio jack classico. La cosa interessante è anche questa porta USB di ricarica che magari serve se volete ricaricare un telefono o un altro dispositivo. In basso invece ci sono due, diciamo, radio button che servono per il controllo dei bassi, treble e accensione e spegnimento. Quindi questo è il tasto, diciamo, fisico per accensione e spegnimento, ma chiaramente c'è anche un tasto posto superiormente per essere un po' più agevole. Vediamo dall'alto, c'è il pannello di comandi che è composto da tasto di accensione o spegnimento, play pausa, avanti indietro, volume su, volume giù, equalizzatore, perché ha diverse modalità di equalizzatore disponibili, e modalità di riproduzione. Quindi premendo questo tasto ci permette di ciclare fra Bluetooth, USB, micro SD e cavo jack per la riproduzione. La cosa interessante, lui è intelligente, quindi ora, visto che non c'è attaccato nulla, non ho inserito niente, anche agendo dal telecomando comunque posso accedere agli stessi tasti, che sono gli stessi tasti che si trovano in alto sul coperchio del dispositivo. Quindi con questo magari cambio di modalità, visto che lì segna Bluetooth e c'è solo il Bluetooth, anche se premo rimane in Bluetooth, non passa in cavo jack. Perché? Perché non è connesso. Se per esempio connettiamo un cavo jack, allora vedete che inizia a mostrare che è disponibile una periferic aux per la riproduzione dei contenuti. E vi faccio sentire come suona. Allora lo rimettiamo in Bluetooth, entra in appaiamento, si ricorda i dispositivi salvati, quindi lo possiamo connettere. Si chiama Energy System Tower 5G2.
Il volume va da 1 a 30, adesso è 21, lo portiamo al massimo. So seductive. I take you to the candy shop. I let you lick the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. I'll take you to the candy shop. Yeah. One more taste of what I got. I'll have you spending all you got. Come on. Keep going till you hit the spot. You can have it your way. How do you want it? You gon' back that thing up or should I push up on it? Temperature rising, okay, let's go to the next level. Dance floor jam packed, hot as a tea kettle. I break it down for you now, baby, it's simple. If you be an info, I'll be an Il tasto play pause è un po' lento a rispondere quando si controlla un dispositivo Bluetooth.
fortunes. Damn what the stars are. Rend my heart open, then your love profess. A winding, weaving fate to which we both attend. The wolf I will follow into the storm to find your heart, its passion displaced by our ever-growing, hardening into stone. Amidst the cold to hold you in a heated embrace, you flee, my dream come the morn. Long have yearned for your tender caress, to bind our fortunes. Damn what the stars are. Rend my heart open, then your love profess. A winding, weaving fate to which we both atone. You flee, my dream come the morning. Your scent, berries tart, lilac sweet, to dream of raven locks and twisted stormy, of violet eyes glistening as you weep. The wolf I will follow into the storm to find your heart, its passion displaced by our ever-growing, hardening into stone. Amidst the cold to hold you in a heat.
Also. Also. Tristeza e diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Chega de saudade, a realidade é que sem ela não há paz, não há beleza, é só tristeza. I'm walking through your sleeping hours, driven